Bonjour bei Miersch TV an der Emissioun vum 31. Juli 2023. Miersch huet jo ganz vill ze bidden an ënnert anerem ass et och dowäert op Miersch akafen ze goen, net zulescht zanterdeems d'Rue Grande-Duchesse Charlotte ganz frësch gemaach ginn ass. D'Union Commerciale déi hat Enn Juni op déi traditionell Braderie invitéiert a wann déi d'lescht Joer zum Deel an d'Waasser gefall war, wat d'Wieder ugeet, sou hunn dëst Joer d'Prabblie géint d'Sonn dominéiert. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes The day has begun You spin around, you spin around, you laugh. Als President vum Mierscher Geschäftsverband heeschen ech Iech häerzlech wëllkomm op der dësjäreger Braderie. Déi schéngt en Erfolleg ze ginn, d'Wieder hält mat, D'Leit si gutt gelaunt a mer hunn in etwa eng 70 Participanten, Stänn, ouni elo nach déi wéi am Topaz sinn. Den Topaz mécht jo och de Mëtten seng Dieren op. 't ass ganz varié, also wéi een gesäit hei ronderëm, et si Kleederstänn, 't ass natierlech fir z'iessen an drénken, dat dierf jo och natierlech ni feelen. Et sinn e puer Hobbymäert do, Lëtzebuerger Aussteller, déi wéi T-Shirter zum Beispill drécken, mer hu Sprangschlässer. D'Kanner kréien hir Gesiicht hei gemoolt. Zugläich ass awer dës Editioun e bësse speziell. Dëst Joer hu mer fir d'éischt mat dem CNDS zesummen e Vëlosoccasiounsmaart organiséiert um Schlass Pesch. An do kënnen d'Leit och hire Vëlo ofginn an do kann da weiderverkaf ginn. CNDS ass awer och bekannt wéinst der Kleederstuff, déi och hire Stand hei hunn. Zugläich ass dëst Joer awer och elo op der Méchelsplaz hannert mer d'Familljefest, wou de Mëtten eng Museksgrupp optrëtt. An et ass och zugläich da fir d'Kanner si Sprangschlässer do, wéi ech scho gesot hu Gesiichtsmolen. Also et ass wierklech vun fir all Goût eppes do an d'Stänn si ganz varié. Der Union Commerciale e grousse Merci, datt se dat nach ëmmer maachen, well déi Leit, déi et organiséieren oder déi et virdrun organiséiert hunn, ass et net ëmmer esou einfach, well fir d'Stänn beieneen ze riichten, fir d'Leit alleguer zefriddenzestellen, ass dat net evident. Ech ka mer dat ganz gutt denken. Awer e groussen Applaus un deene Leit, déi elo de Moien an schonn d'ganz Woch mat de Pläng do ronderëm waren, fir dat hei ze organiséieren. D'lescht Joer esou war d'Wieder huet net esou richteg matgehalen an dofir sinn ech dëst Joer frou, ech mengen ech hunn all Dag d'Meteo gekuckt, fir sécher ze sinn, dat mer haut ginge Sonn kréien. An effektiv, dat hei ass dee schéinsten an dee sonnegsten Dag elo vun der Woch, wou se jo am Fong 30 Grad verspriechen. Mir haten nach virdun vläicht nach vergiess, dat mer awer och Kiermes fir d'Kanner nach um Mariska hunn, wou mer och vun Trampolin bis iwwer Kiosk fir z'iessen, Frittebud, do kënnen d'Leit awer och nach eppes Schéines fannen. D'Schlassfest zu Pëtten, dat war ganz laang eng Traditioun vun den Duerfsiechter vu Miesdref, Pëtten an Essen. D'Schlassfest gëtt et an der gewinnter Form net méi, mee d'Duerfsiechter hu sech eppes Neies afale gelooss an eng éischte Kéier op de Schlassmaart invitéiert. Mir hate fréier e Schlasslaf, e Schlassfest an mir hunn am Comité elo decidéiert, datt mer eppes Neies wollte probéieren. An dunn hu mer geduecht, e Schlassmaart, dat probéiere mer mol. Maache mer een am Summer, et gëtt jo och een am Hierscht zu Recken. An jo, mir haten iwwerrascht ginn, mir hunn iwwer 50 Stänn fir déi éischt Kéier. An da maache mer eben hei ronderëm och z'iessen an, wéi gesot, ze drénken. Dat üblecht a bëssen Animatioun. Jo, do geet een einfach op aner Stänn, et freet een dorëmmer an da kënnt dat esou zesummen. Da schreift een Invitatiounen an da kuckt een, ob Feedback kënnt an jo, da kommen der awer relativ séier zesummen an et sinn eben vun allem. Et ass Gebittssaachen, et ass Schmuck ganz vill, et sinn Holzskulpturen, et ass aus Eisen ass do, dann ass awer och Saache fir ze drénken do, fir z'iessen. Also et ass wierklech kunterbunt wat mer wat mer hei hunn. Dat ass natierlech hei ganz flott. Am Waassergruef sinn eben déi meescht an et ass e bëssen enk fir auszelueden, mee dat goung awer tiptop de Moien. An nee, et ass ganz schéin, also och wann een et herno gesäit vun uewen, ass ganz flott. Jo, mir sinn awer e relativ klenge Comité an mir sinn och bei aner Saachen derbäi, wéi der Botz an der Natur an, mee vun der Organisatioun ass et dat Gréisst an dann maache mer awer och nach e puer kleng Saachen. Mee dat hei geet schonn duer fir esou e klenge Comité, dann bass de schonn no 3 Deeg bass de e bësse midd. Jo, wéi gesot, mir haten jo scho fréier um Schlassfest ëmmer vill Leit, déi, déi eis gehollef hunn. An dat, do brauchs de déi just ze froen, déi kommen och ëmmer direkt. An dann, wéi gesot, an, am Hierscht gi mer dann och eng Kéier zesummen iessen. An och an eiser nächster Emissioun Enn August huele mer iech mat op d'Schlass, dës Kéier awer op dat zu Schëndels. An do hu se am Juli scho fir d'véierzegste Kéier hiert Fest gefeiert. Een anere Sujet, An engem Mount ass d'Schoulfest vun de Kanner aus dem Cycle 1 aus dem Jean Majerus Gebai. Un d'Schoul denke mer haut awer nach net, schliisslech huet d'Vakanz eréischt viru kuerzem ugefaangen. Mir maachen och elo wéi gewinnt am Summer eng Emissioun Paus a sinn dann Enn August erëm fir iech do. Maacht et gutt, genéisst de Summer, Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.